school chegwiru abana mbatakire bitabu muntu ngwe ayenga yugo tikara okobwa na kwomogoko waye igwa ko genda sesi miao yako genda say baby business number 888090 igori yoga wako ndabagadaye okubeka emya yemo yokai unokubeka chintunda chinyinge chance yawo yobugwi igeri guru chintunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chintunda chinyinge nekius egosoriye yokwebwere nenko nigo yanchireni kiombe ya PCLB ne namba ya 002660 egosoriye ni yabantu bari myaka 13 gucye igoro kubwatekana n'ubumye aiga potas haven nigo tumanyitekiriya yibuno mwiburi otagete ase skuru iliyo mwana wa gusoma nigo tubwate birasi bisaine kurwa daycare playgroup pp1 pp2 na grade 1 gwika grade 5 aborokia baisaine babwatu bamanyi bwigoro rivaga risaine liyo kugoseria na bwigoro aboroki wabakorara eke nigo togutuka asikanisa ya pefa daraja 2 torikere email asepotashaven@gmail.com gosoto akiresime ase namba enotisano nebire isateyemo isano nemoibire isano nemoibire isano nesato inye gose enotisano nebire ibereyemo kianda isano nesato isano nebire isato isano Potashaven, the foundation of knowledge. Ine nomanyete eke wekia ora omwanogo noko mwachisemi chikerero bono Skyline Friends School nero lichibuliao ayo moiboli ne skuru ebwata borokia babwatu bumanyi bwigoro asogokonya aborokiwa nigo babwate preschool yuere a playgroup goika pre-primary 2 lower classes cha grade 1 goike grade kia gatano na kemo ne klasi kia gatano na kabere nigo babwate amachama yayo gotumeka abakora emirimo baisaine kigali cy'obosombi egatiyekiya kyokogosororia CCTV kira ekirasi lyokobeka obolendi abalimu baisaine naboigo nigo babwate asagaya abana bagosomera naboigo nkwena nabale echae gochakira chinsainye cyamambya boigo nkwena nabale endagera ya mobaso nigo bale asensemo ya getare chimita chimeisano choka kurwase pale nene ya Kisii Nyamira ekeroko genda ase kanisa ya Bituka SDA Church bakere ase namba yomo director enoti isano na ibere inye ibere isano na ibere isato isano na isato ibere baigo banyore wetra ase namba ya BC enoti isano na ibere Eyemo isano na ibere isato inye ibere isano na isato enoti Skyline Friends School ayerera asama bagamake atigarete Spexels Opticians abubare si clinic kiagudika imeyo muchukisi nkuru wabare bokorali ao asamangana ya maiso nako ni birore magiga yogo korenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemeronge tano na boige setingima ase chishilingi Eyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyomo chukisi na boko bakiresimi ase namba enoti Eyemo enoti isano marakabire enoti Eyemo. Spexels Opticians, Good Car Clinic, macho bora kwa wote. Ndizi TV, ubwansu bw'omu Gusii.
Nomagoro benki ya mwanchu murigererio Ndizi TV na bubwansu bwo mugusingwe gena ritkoria uri abiri ritoyera rikegima na nene kwa bere go kwego kya asoko bwatimiro bere yonsi ya Ndizi TV na bwo obwansu bwo mugusi yaragirense ya moya bono magoro bekera ngo kwargania SMS Amayia eri nkumanya una nara ya na kwargania ya senchira ere yo bwekiranu ekerorire ritkoria Jumanne tariki 23 cy'umutinyo gatano umwaka ni wechi wibere na 23 ni kinga kingia ekerongo kwargania nkumanya una nara ya keroto kubwaterana n'abasaki baito twasangerere na kwariganira asenchira ere yobwekirano kwerana ritangani kegima tigatoranyore gati ari ngwariganire tie asenchira yobwenge ono ebintu etukubacha asesito igo biyagiyete kisukari kikajia kisukari yange 3 chikuni 3 no machara chikuni 3 ne chinjugu amo ne chianga chia abana chiri chia masaka chie potiki asarene na saba unchiriri bechiro ya ogembo chinga kyomurero mutindo ateka obutko bokera rero na gosambe ni benyinge and I accept the role you have given me as a patron Red Cross in Nyamira County. Omugavana bwe county ya Nyamira Mosque Mwominyaribo ngo choro bune patron ye kyombe kya Red Cross asalire ira yogo chako bwatrana ko ikirani obokoreri obuya. So on basis ye transfer y'abantu baitomba etanana bakora form kire wode abantu mukanye tchibese ya bit tchibese chito chibeka to the right vote eganto kende kyagera to ETS supplementary na so gweta mangana pending bills abantu mbare bakora chigas patanya gwakano aba MCA kurwase county assembly ya Kisii wete supplementary budget magega yoburemeru bwe chibesa cha magendro ko enekiwase county eyo. Mwanchi omurigereria yo mananda manke ngo kwarigana ngomanya sobwikiranu asensemo ya Facebook kendra gutonyara witira Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News asumutanda Twitter na boti twitira @Ndizi TV News erio togendre gusanga manke ritariane Everline Osero tokwatira na nere Joshua Auta kwena kyabuna wikeire asensemo yebimanyererio ngo kwarigana to yacha ka senchira ya bene kurwase county ya Kisii awase abaunchirerio kurwase chiro ya ugembo bagendrete korera asara enene magaga y'umuriro gwate kase kinseme cy'ubutwokera rero nagusambe bintu byeni benyinge abonchorire abo nigo babere bakorera na tano kubonchorire obuna bwarenge ogosemere kwabo gokonyora engeria eyera bakonya begenderie ase amatukabu alibosyo namono nigo babere bakomochia ubutiniri bwe serikali ya county ya Kisii anena sense mire tenere tamangana yo kolmi umuriro asogotaikirana ase chinga kichibwenerete nayakore kene kiwa no mospidi bwe sub county ya Gucha Christina Maya oyoikirana ase chinseme cyo kwene kiago sekurigereria una enibo yabeteke gusariwo muri kito Josephat Amisi na roboti uraso wikirano nase ensemo yechiro yogembo asabanjoria ao bagenete ko bakubara asara banyorire kubwatuka no muriro nyarete ko bagwateka obutuko bwokera rero ono ebintu etukubacha asesito igo biyagiyete kisukari kikajia kisukari yange 3 chikuni 3 no machara chikuni 3 ne chinjugu amo ne chianga chia abana chiri chia masaka chie potiki ono go tukumeti yani tuichanete yani tusinyire kitokora ntubwati asitogochi na sitokuru osambe de bintu bye chijirani nyomba chijirani salon yende bado ne salon yegana bya saliti binde binge bintu ne saliti binde chibese wikira chinka kitonyera ko batogoika asechireyo nigabonchoreyo batebire tibaramanya iki Kenya tukoba gekoretwo murero yo runi ne yane ayete ndubwate ikini asumuriro chakerete lakini wono na umuriro yo toeta sarene ero konyora ntaibiri ngakasi ya tabua kwaro ndoko tebangasi ndoko tebanstima justima ndubwa asari yabonchoreyo banyale ko bakonyora nero yaringe ogosemeria anene gwokonyora kwabo wakira lituko igombege to mwane abana chu university abana batatu abunta bwati bona igasengo chakira na sengo kore ebintu byane bijiyete timbwati kende na bonde gabunande tiko tubwata asari ili asara bu abantu turato kuwa kandi tumawo aringe tokalikira aseke tumaye wochikwenda tu ino no musharo Osero ni toje tokolere gas bono how are we being compensated in this
because we have nowhere to start. We had to start from the scratch and knowledge of chumi vile imefika. Boigo nigo bonjorio barokanire bakomochia obotenere bwe county ya Kisii anina se sector yo kolimyo mulero ase batanya tokoba gwikirana erinde banyare koba kobwatisia ekiro mulero yo onyare tokoba gogochaka sensemeyo kulende batemete gwakira abantu be county esimi batonyole kigali kikolimyo mulero kitokonye ntonyole tibokonyi bonde bwensi mpaka gwikira lichinse ikibono mambi onde tayo chire gose murayo onde bwensi ochire elinda aje kuligera nganga kia abantu baito biashara banyolira bokongu lakini igekoruma mono nekero buna ntutukuna jabakerese cyabanya biashara tugwakire county esi baje gotorimerio omwe bamanya batatenga kigali cie county njibwate amafuta igongi twagokorera ngitokuna kira kirese ngitugwaka ne tax ono geto eta sara totally unanje tin correct tikende gyons mungno yuko ne ta correct tikende gyons abanda abange mbaru sitikende nyo asinyombe jiyete ina sare recourse ne county kenga kurengana na Christine Amayia oyoro sub county police commander ime sub county ya Gucha nigatebire obotukibanya reko babugo chaka elinde komanya ekikerete omurero yo asabo igaine kiri omurero yo nigonya tokobogo samba gatiabo ebintu byo bonchoreria ase chidukechio jana tarehe 22 kama saa 3 usiku hivi tulisikia mayowe karibu na station. Polisi wakatoka nje wakapata moto ilikuwa inawaka kwa kiosks za wafanyabiashara. Wakasaidiana na wananchi kusima ule moto ambao ulikuwa na mwingi. Mpaka saa hiyo wakati tulimaliza kusima hiyo moto, haikuwa imejulikana nini ilianzisha moto. Lakini polisi kwa sasa tunafanya uchunguzi tujue nini ilianzisha ule moto wa jana. Kuripoteri gataseni kia Ndizi TV kurechiro ya Ugembo yego toka ime constituency ya Machoge Chache ime county ya Kisii eliterane Josephat Hamese. Mbiamono murikeito Josephat Hamis asoroboti ururikirano korwa sense moya Ugembo tukutikana nayo nigo aba MCA korwa se county assembly ya Kisii baitire supplementary budget yego cyagotenera amangana ao ya magenro gatiabo chibasari pending bills gatie binde binge ase ege kare kyoge wetie budget yo kyabage korawa no monogeri bwe county assembly Dr. Philip Nyanumba okwana chinga kyecho nigo muteneri wense moye budget me county assembly akwanira aliabaitia oyo omanyikaine muna Peter utacha sate bauna nigo yarokanire kibese cyabere chikobora se county ya Kisii cyokoreta magendero kerokyo ekyo kyabere tebarabwo wetie supplementary budget yo muri ketomil ridmomanyi no roboti uraso gwikirano magega ye county ya Kisii gutwara uburemero bw'kibesa anene mono ase budget yabo bono nigo supplementary budget ya itiriwe ase ebunge ye county ya Kisii amona ba MCA bonsi ase yegetigwe bosyo bwe bunge yo no monogari bwe county assembly eyo Dr. Philip Nyanumba ase boigo ayera nigo omoteneri bwense moye budget Peter Otachi naende ole omo MCA omonyero ward akwanera igori supplementary budget yeyo yaitigwa supplementary budget ye ya tobidi tuziko yeti asengecho chibesenjeri twabegete chibasari chekari advisory ya rotas control of budget egatebanga basari na beko bekonda development asengecho igego tumeka ko kinya obugima bw'omuntu lakini naende advisory ende gachororo egatebebe kuri current asengecho gere transfer so on basis ye transfer y'abantu baitomba etanana bakora form kire wode abantu makayente chibese ya bitu chibese chito chibeka to the right vote te ya abantu baito konya twanyorere mbe yarengembe yabwatiribirira ryarengeribe emwara sama tukaeta gaiga abantu mbangya korama twaina na chifomu lakini bese chitakorotiki chitaiyo chibese ntwabwate chibese nchiarengo ijapokuwa ekere budget iri ekorosi kuchibese chitokobeka sisiko kore magendero na nchire chigotumeka kirengaki ekere twaite tito kanyoranga bakumbe amagoso na koreka ntichibese chiriko bekwase egendo tokorokanga development ri bakari ari current advisory ekere arwe toro we had to change because kichibese kuchiarengo egendo ngere tokoroke vote ase chibese chire togotumeka bese chiria otabwati budget Waigonigo akwanira ekirenga kyogwetia budget yeyo asebabe kabosyo engana ye basari pending bills gatie binto binde ebinge egento kende kyagera twetie supplementary
naso gwete mangana pending bills abantu mbare bakorete sigasi patanya gwakano kamati kabekwe guchunguza mangana aya ikari yachunguzwe gatoka ngachiba sirichire eligible gwakano echire milioni 236 collection ya revenue ya itotokobekera okonyoranga ya evidence kobwirito expected so ekabidi tugacha kobeka irinde tobeke meshahara ya wafanyikazi bakora Kisii County bakoboro n'abanyagitari betu bakora kigasi cyamana abari mu ICD abantu be enforcement na muntu ndi bwese yakore gasi ase county ya Busungu nigo omwe MCA omochore Dolphin Bwari haganirie budget yo kwangoigwa elio abana banyale gosoma muchandonde bwensi otayo etuake kure yesengenjona mtubwate omwana inchi at heart nimwate omongine senkore ya name tuanchire tuetiri nande supplementary budget yende bono tigaba minyoke bwango no bwango mono bakane pending bills sirororo baira ni basoki pesa ikigache basari antinde twa prophet of doom kaise kurgo bokima buna konyora bakurga nando boiga mbokoya era ondiye gatika bakore bwango bwangake chinga kecho nigo bagania abamenyi gotatwara bobe bonde bwensi ekiagera mbachigo ikirania eira yo kweneke buna chibesa chichi basari inchi chikwenanwa so embe eri arengo embe nga basari inchiyo usi chibasari inchiro because we have money na kigeko gara tuacha gaiga nega ndukene meshahara in fact the past regime eba arego kore budget ya bwate deficit yemetinyebere like now ene solution twagete bwango kurigi yani amachibo ari abwango kobwenye gento burwere bokorte burwere bwabere bokobo emyaka yonse appreciation ya nene yako enda se governor yetu ya Kisii ase gasi yakorte buna twaje tugoisaransa tukamotebia we have to go this route nechia yaito ya budget kuripota ya egetaseni kia Ndizi TV litaliane Mildred Momanyi Mbia mwana omurike ito Mildred Momanyi ase oraboti ururo ikiranu ekiombe kyomusaraba mubariri wose Red Cross nigo kyamochorero mugavana bwe county ya Nyamira Amos Kimwo Munyaribo goba omo patron bwe kiombe kyo ase nonya nabo bamuganiriye kobwatirana nabo eryo kweneki abunango ikirane bare obokoreri burubu yahane nase county ya Nyamira nigo mona bamuganiriye kweneki abunango basirale ane nasamangana yoboremo eryo kogare ya chiabisi cyabo murike tkorase county ya Nyamira job manki na manki Asomo yega oikeranu n'abarai abanene kurwase kiombe kya Red Cross imeyense icho Kenya orogongo rwa Nyanza na bisi cyabo ime county Nyamira nigo mugavana bwe county Nyamira Amos Nyaribo abekerwa egutokoba omopatron bwe kiombe kya Red Cross as to show that you are now our patron. Someone else and we are ready to enter MOU as soon as possible so that we can start running immediately. Omoyogo yuniko koleka service jo kolera emisangerekano y'omugavana asarwa irago chikobasira kobakonya konyora ensemo yo kwagacha abisi nabo igo kubabwatesia asemeroberi yabo and accept the role you have given me as a patron of the Red Cross in Nyamira County. Slow to an extent that we have budgeted to finish it in the coming financial year. Once we have enough offices, we'll consider whether to house you there or to take you. There is a bidding we are doing at the firefighting. Omoteneneri bwe kiombe kya Red Cross imense icho Kenya Geoffrey Coril nateba eganga yabo enene nogosira mwanya bantu anene mono ekero anyolire emibasokano. We want that land because we want to build an emergency operation center within here, and even your staff will be stationed there. And the only thing is the moment we have land, we will fundraise through the national office to ensure that such a big office, where also I believe you will also have an office, so that tusije tukakusumbua kila siku. When you are doing Red Cross activities, that will be where you will be able to go. So that is one humble request, so that we can be able to have a spacious face. Mbachi kubwaterana ne county Nyamira asemeroberi go kinia ekenengo kyobochano amangana rengete amache na boigo engana yogonshorerya kwelire. Nyamira had never had a project in the whole country.
And I'm requesting you, once you have assumed now your role, if you can visit us at the national office, uko na kiboko sasa, because as Red Cross we are supposed to serve everybody across, and they always say you'll be shocked, some of your friends who are governors, they come every day. Sababu bwatani au nabamenyi be county Nyamira gosoa sekyombekyo ilinde kogendera gusira mwanya banto yako sasa, kwa sababu ukikuja tupo unakuja unasema Red Cross is supposed to serve everybody, nataka share yangu nipeleke Nyamira. Kurwase county Nyamira, ginko reporter ya Ndizi TV, Job Maangi. Muyamono murikeito Job Maangi ase oroboti ururikiranu ekiombe kia Kenya National Commission for Human Rights KNCHR nigo kigenderete gusangireria birengererio iguru ya Intersex People Bill 2023 eryo kurigereria emechando au eyo abantu bagwetera murikeito Ndemo Stephen nekira nasi babwatu muroberio yo na tigatoiwe aya twariganiretie Gati yemechando yoko ibora nali aso mwana koiborwa ne chinse mo ibere chansoni omochando manyekaine buna Intersex nonye nabo abantu bakoiborwa enchere ya semya kemenge nigo babeire bakwebwa na konenge twase binyoro eye nigo yairire kiombege kwegerera mwanya abantu kya KNCHR gochaka korosia lichiko likwegerera abantu babwato omochando oyo Bernard Mogesa no murike omonene bwe kiombeke lituko lya igoro ne lya rero nigo tole gusongo korosiri ichiko lirachi ko kolenda bali ba minto aseke gusito goteba babwate chinsemo chianso nibere lichiko lirachi konyara ko balenda ase bono iganto bwati ichiko liko balenda igo twaroche ngatiga tocha ko muroberio bwo korosiri ichiko lirachi ko bakonya igori ichikeri na litwaretire gaiga abana inchi barua maoni korwa bubono na ntumane kulira ni Nairobi tochake ngo tororenga ndigende bunge lichiko bali ichiko. Mimi naona ikipita itakuwa ni sawa, and kwa saizi bado tunaona naendelea tu kuona ikipita tu itakuwa sawa, so pia isikwe tukwe pia sisi tuko na watu wenye wanaweza to defend na tusipate usaidizi na tujulikane kwa serikali. Korengana no mbaro bwa abantu census wo mwaka bwechiri bwibere na 19 nigense ya Kenya bwato mubaro bwa abantu bayiboire ne chinse mo ibere chansoni bareri bwe Eyemo chimisano na 24 asegati yabo 35 na batatu bare ime ya Kisii. KNCHR nigegenete mbara wa vange bare Intersex bebisete goseko biswase binyoro abo basabiru besoki ekero kwanyorirwo mwana obwate chinse mechi bire na teba abo magega yaba nabwato mugure nusu yatoka no munyaro gatiga ari gatigati igo togoteba nga aya na maumbile anyasaye ekenekewa omwana buno yo masoki isiko intunto leta yare kobranga ngokinare na ndakine buya mo baita basoki isiko mbaroro basomire paka bono bali chigasi chinene igo bono basokie nelichike lindi chiko balenda Gati yemechando bagwetera namo na konengetu ase binyoro chisukuru amona ase gasine chinsemo chiria bakogani obokoreri gwetera lichikeri rirakorera ase bunge nene nigo rirachikobeka chinchira bene barakonyekere amona kwegerera batware kiombe kiabo egente kenene gekurigereriwa abana abekoro banyorirwe gutwara baro mochando bwe kogende skuru kwa mfano okurigelinga nchoki aragende asokuru umufano ndo metric yararare ne yabamura ne yabaiseke igo mochando nurororo ngakibarabe bakonyora chigasi buna abantu bande egento kende giya gatatu tochikurigereria akero bakogenda nyagitari ngakibarabe bakonyora mariogo aranyari ko bakonyera na barabuo bamenye buna onde bwensi igori chikeri na bolire ligia na ande ntubwato mumaene nga ndichikonyora chinguru kurwa se serikali na bunge na ande lieti uli bakonye kiara na barabu mwanya bantu lakini ekero ya mubiteri mona kwende chunya aba munga
Ekiombe gya Kenya National Commission on Human Rights KNC chani okente buna chinkwana chigenderete igoreli chikorigenderete korosiguria Intersex Persons Bill 2023 ndichikobege tambo kerekene kwene kibuna abantu bayiboira arakabere intersex community banyodo obosibole bwabo imense ya Kenya. Koripoteria Ndizi TV korwa sobo gatagati bomo chobosongo elietariane Ndemo Steven. Muyamano murikeito Ndemo Stephen ase oroboti ururikiranu omuchando ofustula n'omuchando rokanire koba egetange kenene sana ase abasibati abange imeyense ya Kenya nabono nigo abasibati abwatu muchando yo babori wesokia nakonyora obowenya ase nyagitari ya Nairobi Maternity Hospital eyo gotoka ase nsemo yegesa imeyo muchokisi nakorengano munyagitari oteneta mangana ya senseme yo Dr. John Omboga nigo nekire enche chinchira bakuru obowenya gochiase oburairo uyo na gotayona abasibati abange nigo bagwetera emechando au anene ogochecheriwa korende nigaenekire buna oburairo bwonko bwena bore nakuburia abantu wesokia iri konyora oburinkoria nabo igokonyora obowena bwagenkyo murikyo ito Brighton Makori na mangi rituko ria rero nigo riarenge rituko ria begetwe nsemo anene kunyora na kurigeria meroberio yabekirwe erikurwani oborwaire bwa vistura ubwabeire getango n'omuchando monego cyase abaswati litangani tota kumanya ninki oborwaire obo buratokwererwa n'umunyagitari John Omboga oyo ore gynecologist amache liya uchikonyora omwana amache fistula ya develop aonse weti amache bire break agocha ni controllable osotandoka echo yanza gweta bire break osembeo yanza gweta bire gusuia chisfinga chire wiki. Dr. Omboga oyo gokora emirimo ase nyagitari ya Nairobi Family and Maternity Hospital ime ya Kisii nigo bono anyarire kakubori abasubati bonse bari batomo chando yo kogenda ase nyagitari eyo nakonyora obwenia abasubati bari murenkari nsajire mwobwate woche mwobwate nsajire ngaborombo liko bwena osensa jine mwobwate nga chibyasa bochikorore nechinyinge ntagete ko batebiga iga ng'ubururu nko bwena bole buna malaria yenga buna malaria kwenda kwa rwaliku ya bwena kolengana nigo bakwena nabo bweni obu bosa pesa ntu ali stokurwale ntego saba pesa igo to woje to kurwali free ngenje nde minute nga bosa to iwaga na ne shiringi ayanya kolenka alia kubwate shideje egosumbwete ale visture jinero rongo etiara macha alia enchireria se yoroiboro enchireria echo netandogete nesaregete bacha tuwa barwali tuwa bakorera surgery elie go transform yabaira ni park tubuna bobente koba. Dr. Omboga naira jinga gichabene na gotwerera anene na araria manyete abasubati bagwetera kerba bwate omuchando oyo abandi batole shina mbaga batwa depression yani mbako omonto goika kwanya nandagira toikoria no toikogenda na asanto bakobera nsachinda konyora omugaka omutiga basubati abangi bacha bante omugaka kera bwate fistro mugaka akagenda kali omusubati mwaka nyoma akamutiga kwanyora nana abana bamutama mba kuri none ndagira korose kwanyora n'abantu bari ase kenyoro bantu mbali kumuikange ekora batenga nsachinda yakarogire goso nsachinda akaragereri nakyo kwera bwate fistro igamagana na amangi mechando nemenge magireti biyaki no musubati oyo bwate oburwaire obwo asamatuka magega kolende nigaigeta kabwena ekerachete ase enyagitari oyo mobo ina bwate oburwaire obwo na chetenka rwaligu nimbwenete ngotebina bali buna narenge baiche barwali gokurwali gumbusa tori wakana kende gyonse kiniga eraire buna ekerabwate oburwaire obwo no mange ali gwetera kolende kerabwenete bono nigo abwate omogoko ase obosio bwaye tereta mange kogetinari kotene nasa baminto noine byombega nari gotokora gekogero konyora tirini saransira sekero kingomo kana tiga machi karororo noine omugaka one negitaka nganga gacha kondama lakini muna narwali go bono ndero nanganjete ntoiwana nguripoteri getaseni Candice TV irithariane Brighton Makori
Muya mono Brighton Makori ase oroboti ururikirana tugotigana nayo nigo murikyo munene ase kiombe ky'abakora imirimo Kotu Francis Atwoli aberega koraria kwokoboko ekiombe kya health risk kyekurigereria emechando au ase mwanya bantu nabo igo amangana arengete ese moyobo chenu okwana se yekaro kyo gusanga ibirengerero n'ababwatani ase kiombe ky'abakora imirimo nabo igo ekiombe kya national heganyo y'abakora imirimo ase sector yobo chenu ekyo kyeire abakora imirimo banke gotenenia oimegro yegasi yabo nigo boigatebire bune meroberio ne bwenta kubekwe isaine yoko ene kyabu n'abakora imirimo ngorobererwa bare egasi yabo iri wekiranya bokorera burubya asaba nanchi. Those people who are representing county governments here, county governments must respect our doctors. To train a doctor is not easy. It's very expensive to train a doctor. And when it comes to payment, they kick them left and right. It doesn't augur well. We need also to have a meeting with the head of state so that doctors are taken back by national government. Universal health care. The president has reminded us that it has failed twice. Launched by 2 ministers and a third attempt on delivery of UHC when we piloted in 4 counties failed. And he says we cannot afford to fail this time. Therefore, there is total commitment. Mwanchi umurigereri wano ayo mnaenda mangi no chikenyora senchira ire yoboikirana indekero chirarage chinsa isato awasibo igo muriketo Vincent Onyancha twarganirie oroboti wabene kubwatikana no moroki woyo moyore kirasi ya 12 go form 4 oyo wetera chinga chingongu cyogo ikerania school fees yaye ase akwerigeria erebuye komonyene korenda mangi no chikoyanyorekero chirarage chinsa isato gendera kubwati miroberi yonsi ya Ndizi TV nabwo obwansu bwo Gusii eriatriane Everline Osero twabwatirana ne radio show Auta kwenekea wikeira sensemo imenyererio nabo igo Petronira Mukeira oyenekea bunachi bichaniriogi cya wikeira senchira ya bene.